kalipay dumog, sa kabuhok sa dagat kita magpasidungog. Pagpetisyon, padadyon sa ton hay ato ipasigarbo kita tanan nagkaangay. Dili laman sa tradisyon, abi pa ekonomiya, mga bisita bukari, negosyo may grasya, barangay San Pedro, bahante sa Nanhiyas, pista sa kadagatan, kuman sugdanan. Pangista ato selebrasyon, amoy ato himatan, ingay na tradisyon. Kita maghiusa sa kalipay dumog, sa kabuhok sa dagat kita